Quod mihi vobiscum est infelix cura libelli, ingenio perii quae miser ipse meo. Cur modo damnatas repto mea crimina musas? An simile est poenam commeruisse parum? Carmina fecerunt ut me cognoscere vellet omne non fausto femina virque meo. Carmina fecerunt ut me moresque notaret, iam demi iussa Caesar ab arte meos. Deme mihi studium vitae quoque crimina demes, acceptum refero versibus esse nocens. Hoc pretium curae vigilatorumque laborum cepimus, ingenio est poena reperta meo. Si saperem doctas odissem iure sorores, numine ac cultori perniciosa suo. At nunc tanta meo comes est insania morbo, saxa malum refero rursus ad ista pedem. Scilicet ut victus repetit gladiator harenam et redit intumidas naufraga puppis aquas. Forsitan ut quondam Teutrantia rena tenenti, sic mihi res eadem vulnus opemque feret, Musaque quam movit motam quoque leniet iram, exuerant magnos carmina saepe deos. Ipse quoque Ausonias Caesar matresque numerusque carmina turrigerae dicere iussit opi. Iusserat et Phoebo dici, quo tempore ludos fecit quos aetas aspicit una semel. His precor exemplis tua nunc, mitissime Caesar, fiat ab ingenio mollior ira meo. Illa quidem iusta est, nec me meruisse negabo, non adeo nostro fugit ab ore pudor. Sed nisi peccassem, quid tu concedere possis? Materiam veniae sors tibi nostra dedit. Si quotiens peccant homines, sua fulmina mittat Iuppiter, exiguo tempore inermis erit. Nunc ubi detonuit strepituque exterruit orbem, purum discussis ara reddit aquis. Iure igitur genitorque deum relictorque vocatur, iure capax mundus nihil Iove maius habet. Tu quoque cum patriae relictor dicare paterque, utere more dei nomen habentis idem. Idque facis, nec te quisquam moderatius umquam imperii potuit frena tenere sui. Tu veniam parti superatae saepe dedisti, non concessurus quam tibi victor erat. Divitiis etiam motos et honoribus auctos vidi qui tulerant in caput arma tuum. Quaeque dies bellum belli tibi sustulit iram, parsque simul templis utraque dona tulit. Utque tuus caudet miles, quod vicerit hostem, sic victum cur se gaudeat hostis habet? Causa mea est melior, qui nec contraria dicor arma nec hostiles esse secutus opes. Per mare, per terras, per tertia numina iuro, per te praesentem conspicuumque deum, hunc animum favisse tibi, vir maxime, meque qua sola potui mente fuisse tuum. Optavi peteres caelestia sidera tardi, parsque fui turbae parva precantis idem, et pia dura dedi pro te, cumque omnibus unus ipse quoque adiuvi publica vota meis. Quid referam libros illos quoque crimina nostra? Mille locis plenos nominis esse tui. Inspice maius opus, quod adhuc sine fine tenetur, in non credendos corpora versa modos. Invenies vestri praeconia nominis illic, invenies animi pignora multa mei. Non tua carminibus maior fit gloria nequo, ut maior fiat, crescere possit habet. Fama Jovi superest, tamen hunc sua facta referri et se materiam carminis esse iuvat. Cumque gigantei memorantur proelia belli, credibile est laetum laudibus esse suis. Te celebrant alii, quanto decet ore, tuasque ingenio laudes superiore canunt. Sed tamen ut fuso taurorum sanguine centum, sic capitur minimo tueris honore deus. Aferus et nobis crudelior omnibus hostis, delicias legit qui tibi cumque meas. Carmina ni nostris, quae te venerantia libris iudicio possint candidiore legi. Esse sed irato quis te mihi posset amicus, vix tunc ipse mihi non inimicus eram. Cum coepit quassata domus subsidere partis, in proclinatas omne recumbit onus. Cunctaque fortuna rimam faciente dehiscunt, ipsa suoque eadem pondere tracta ruunt. Ergo hominum quaesito odium mihi carmine, quosque debuit est vultus turba secuta tuos. At memini vitamque meam moresque probabas, illo quem dederas praetereuntis equo. Quod si non protestet honesti gloria nulla redditur, at nullum crimen adeptus eram. Nec male commissa est nobis fortuna reorum, lisque decem decens inspicienda viris. Res quoque privata statui sine crimine iudex, deque mea fas est pars quoque victa fide. Me miserum potui, si non extrema nocerent, iudicio tutus non semel esse tuo. Ultima me perdunt imoque sub aequorem ergit incolumem totiens una procella ratem. Nec mihi pars nocuit e gurgite parva, sed omnes pressere hoc fluctus Oceanusque caput. Cur aliquid vidi? Cur noxia lumina feci? Cur imprudenti cognita culpa mihi? Inscius Actaeon vidit sine veste Dianam, praeda fuit canibus non minus ille suis. Scilicet insuperis etiam fortuna luenda est, nec veniam laeso numine casus habet. Illa nostra die, qua me malus abstulit error, parva quidem periit, sed sine labe domus. Si quoque parva tamen patrio dicatur ut aevo, clara nec ullius nobilitate minor. Et neque di vitiis nec paupertate notanda, unde sit in neutrum conspiciendus eques. Sit quoque nostra domus vel censu parva vel ortu, ingenio certe non latet illa meo. Quo videar quamvis nimium iuvenaliter usus, grande tamen doto nomen ab orbe fero. Turbaque doctorum Nasonem novit et audet non fastiditis adnumerare viris. Corruit haec igitur musis accepta sub uno, sed non exiguo crimine lapsa domus. Atque ea sic lapsa est, ut surgere si modo laesi ematuerit Caesaris ira queat. Cuius in eventu poenae clementia tanta est, venerit ut nostro lenior illa metu. Vita data est citraque necem tua constitit ira, o princeps, parce viribus use tuis. Insupera cedunt te non adimente paternae, tamquam vita parum muneris esset hopes. Nec mea decreto damnasti facta senatus, nec mea selecto iudice iussa fuga est. tristibus invectus verbis ita principit hymnum: Vultus es offensas, ut decet ipse tuas. Adequat ei dictum, quamvis immite minaxque, at tamen in poenae nomine lene fuit. Quippe religatus non exsul, dicor, in illo, privaque fortunae sunt ibi verba meae. Nulla quidem sano gravior mentisque potenti poena est quam tanto displicuisse vero. Sed solet interdum fieri placabile numen, nube solet pulsa candidus ire dies.